Ассаламу Ӏалайкум. Жумарш догӀийла. Вай дуьххьарлера уроках ялхалгӀа дакъа дӀадолор ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Модель TCP/IP. ХӀара модель OSI моделах яьлла ю. Модель OSI ша мел йолу протоколаш юкъалоцуш ю. Ӏилманчаша хӀара модель юкъаяьккхина къастийна TCP/IP протоколан екъа. ХӀунда аьлча уггар дика а, онда а, тешаме а зӀе и шина протоколах хӀуттуш ю. ТӀаккха шуна бакъдерг дезахь, интернет чохь дийцуш, хӀара чӀогӀа гӀараяьлла яй, хӀокхунна тӀетовжина бай нах болх беш, хӀуманаш дийца. Суна хааделла хӀума дац и хӀокху ткъа шарахь. Цкъа а суна цунах пайда а белла бац, цкъа а цунна тӀетовжина сан цхьа а информаци сов яьлла яц. ТӀаккха йолуш ю и, и ца йийцича ца волу со, шуна кхочуш дӀаяьлла информаци сайн ма хуьлу. И ворхӀ чӀор, диъ чӀор тӀедаккхина цара. Масала, вай дуьххьарлера кхо чӀор данный чӀорнаш ду, цхьа чӀор чохь нисдина цара. ТӀаккха диълагӀа чӀор, кхоалгӀа чӀор цхьатара ду, тӀаьххьарлера ши чӀор вай и цхьа чӀор тӀе даккхина цара. ХӀара шуна йовзийта юкъа кхоссина ас, кхидӀа шайн са ма гатде цунна, эшуш яц, юй хаар бен сайга хаттича. Иштта, Дала бу хастам, вай OSI модель чекхъяьккхи. ТӀаьхьара вай мел дийцинарг кхийсов масалш луш, и вай мел йийцина йолу информаци дӀалистуш, сайн ма хуьлу доцу чекхйоккхур ю вай хӀара урок. Юх-юха дийций хаьа суна, амма ас чӀогӀа деху шуьга, хӀара OSI модель урок тӀера дӀа ма довлалаш 100% кхетталц. ХӀара уроках кхетам сов мел болу тӀейогӀу урокаш дуккха а атта хуьлу шуна. OSI модель ворхӀ чӀор ду элира вай. И чӀор процесс компьютер чохь хуьлуш ю. Вай данный зӀе тӀеялале. Клиент агӀор лахара дийна вахьеда и информаци. Сервер агӀор лахара дийна хьалаеда. Амма серверо вайна жоп луш, сервер вай хост хуьлу, иццахь информаци сервер агӀор лакхара дийна вахьеда, клиент агӀор лахара дийна хьалаеда. Дуьххьарлера кхо чӀоран интерес яц вай, вай данный диълагӀа чӀор тӀе ма кхаччина, дакъош до цунах. Итт чӀор уггар гӀараяьлла йолу ши протокол TCP, UDP ю элира вай. TCP тешаме ю, дӀа ца тосу данный дуьхьалахь йолу сервер ша кийча ю алаллалц. Мел дӀатосуш йолу информацина жоп ло, хаам бо, нагахь санна цхьа проблемаш хилахь, и проблемаш дӀа а листу. UDP цхьа а бала болуш яц даннех. Шайн ма хуьлу сех дӀатосу, и ду цунна дикалла. КхидӀа цхьа хӀара ду аьлла говзалла яц цунна. TCP лелае я UDP лелае, и лакхара программа чӀорас хоржуш ю вай. ТӀаккха и данный кхоалгӀа чӀор тӀекхачча, иццахь вай IP адрес юкъа йогӀу. Вай клиенти IP адрес хӀотто, хоста адрес аьлла. ТӀекхача долу сервери адрес хӀотто, адресат аьлла. ТӀаккха и данный шолгӀа чӀор тӀекхоча. Иццахь вай MAC адрес хӀотто. Клиенти MAC, хост MAC, сервери MAC, адресат MAC. ТӀаккха и хьарча йой каччо совгӀат санна, зӀе тӀетасале. ТӀаккха тӀаьххьарлера чӀор тӀекхочу физически чӀор. Иццахь цо вай зӀех тера каччо вай данный дӀатаса, ток хилийта цунах. Иштта вай дуьххьарлера урок чекхйолу. ИншааллахӀ, кеста шолгӀа урок юхайоккхур ю. Дала хӀара шуна пайдане дойла, вай мел лелош дерг шайн дуьхьа дойла. Ӏадика хийла шу.